Welcome to Olivia Media. Fresh trends, inspiring stories and fun. Bwera ndale zachilendolendo nde ndikuona kuti ngakhale UTM yautsogola pano akupitiriza zimene zikoma mawanga omaliza Brian izi ndi ndale anthu akabambe acha uzidzimutsa anthu izi ndi ndale. Say that again. Acha uzidzimutsa anthu izi ndi ndale osati ndale zomati munthu kumangozionera patali kapena kuti mwina kodi ndinene ngati kuti mwina za maprofeti otangoziwerenga kuti izi ziyenda mwachonchi pena sizimayenda mwachoncho izi ndi ndale akabambe akhoza kudzidzimutsa anthu acha kudzidzimutsa anthu Brian na ndale za chaka chino tiziona ameneyo ndi Cafe Maulidi mukayang'ana kunjaku ndiye kuti anthu akulandira chakudya running netinso nawo ndi awa